Sapapani Area Baptist Fellowship Angkang along Kido Upper Deopani Baptist Fellowship along Charge ahem Kimi kangpu pon bir talong pon Chiti ni phai krit trogani ada por phai kri sia por pen Arlong Pharla Baptist Church Risonim so asong atung pen Kero kar chonathu Japonsi Pastor Peteron pen Japonsi Reverend Dr. Aron Teron pen Arnam Adomsi Church ahem Kimi ingpu ponlo Mayalong Upper Deopani Baptist Fellowship Deacon pen Kachetangdon aluhi ke pachinyapor en ponlo Aluhi sarpo man pen kachopapon speaker Reverend Dr. Aron Teron SABF Chundang William Singnar KMBA Evangelist lapen kapre mondulia pastor atum chetongdun Kardomapor SABF dun maipu jiten terang lapen ningke parong alam Joyson terang atum pensi apor en ponlo Aduntu lun apor ahu jume sen alun lapen kekan peklang ponlo Dikon atum pen dan parung si William Singnar pen si arnama hirjume aphan ardom ponlo lapen umrika lekthepi pen Bible angdeng en ponsi speaker Reverend Dr. Aron Teron pen arnamalam than ponlo athepi ke en pon laki lunangdeng pi pharu isira ingkora troxi angdeng so isi hempu jongsi hem kimdun tete kiki matum chepaduk nakchi dang solong pen athepi alam en ponsi than pajirmi ponlo Evangelist Rovelson rong pipen kachetong donatum anapan kachoro pajir ponsi luni jir lun ponsi babu rong pipen kijorakarom ardom ponsi mai misen pen pachun ponlo bukajan penanan terang karbing long life